Иннӕ сӕрӕн та йӕхи фиддонты терминалыл бавзӕрста. Бавдӕлд ӕмӕ йӕ равдӕлон кодта. Пъӕлицӕмӕ уый тыххӕй фӕхабар кодта хицау ын чи уыдис, Дзӕуджыхъӕуы уыцы цӕрӕг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй горӕты уынгтӕй иуыл ӕбӕрӕг нӕлгоймаг терминалӕн йӕ хуылфы дзаумӕттӕ ракалдта, цалынмӕ дзы хца не ссардта, уӕдмӕ. Йӕ къухы цы бафтыд, уыдон схӕццӕ сты 40 000 сомӕй фылдӕрмӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодтой, фӕлӕ фыдгӕнӕджы агурынмӕ сӕ тыхтӕ сарӕзтой. Бирӕ рӕстӕг ын нӕ бахъуыд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕхцатӕ амырхта Дзӕуджыхъӕуы дыууын астаздзыд цӕрӕг. Уый нӕ, фӕлӕ ма раздӕр дӕр тӕрхон кӕмӕн кодтой, ахӕм разынд. Гуырысхойаг йӕ азымыл басаст. Радзырдта, терминал ӕхсӕвы тарфы кӕй фегом кодта. Ӕрхъуыдыджын разынд, цӕмӕй йӕ ӕвдисӕнтӕ ма феной, ууыл тынг бакуыста. Терминалы ӕфсӕн гуыдыр асаста ӕмӕ ӕхца йӕ дзыппы ӕфснайгӕйӕ ӕхсӕвы тарфы, тарфы ӕрбасатар. Хардз дӕр ма сӕ бакодта. Полициӕгтӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 статьяйы дыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ. Ныхас дзы цӕуы искӕй исбон адавыны тыххӕй.